Nyob zoo rau tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus, ib tsoom saib ib tsoom soj ntsuam mloog xov xwm hais txog ntawm kab mob COVID-19. Nyob rau hnub no kuv yuav coj peb sawv daws los mus paub txog ntawm ib tug mos tham nais los yog ib tug me nyuam tub nyob rau sab teb chaws India muaj hnub nyoog li 14 lub xyoos xwb, tab sis nws muaj kas tham nais los yog tias paub txog lub neej yav pem suab yam zoo thiab nws tham nais tau meej tseeb muaj tseeb kawg nkaus li. Tus uas nej sawv daws tab tom pom ntawm no nws lub npe hu ua Anand nyob rau sab teb chaws India, nws muaj hnub nyoog li 14 xyoos xwb. Ua ntej cov kab mob coronavirus ntawm no yuav tshwm sim los, nws tau post ib qho post rau hauv YouTube. Twb post nyob rau hnub vas thib 22 lub 8 hli ntuj 2019 lawm. Nws tau post thiab nws tau hais hais tias nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no peb lub ntiaj teb ntawm no yuav ntsib rau txoj kev phom sij nyob rau txoj kev quaj ntsuag. Yog lub 11 hlis ntuj 2019 nce mus. Yog li muaj tseeb kawg nkaus li thiab raws li sawv daws soj ntsuam xov xwm los lawm, tus kab mob coronavirus xais phan maij ntawm no tos lawv ho muab hu ua COVID-19 no los vim yog hais tias lawv tshawb pom li tias tus kab mob ntawm no tshwm sim pib muaj tuaj nyob rau teb chaws Suav lub nroog Wuhan, yog tshwm sim los thaum lub 11 hlis ntuj 2019 lawm, lawv thiaj li tis lub npe hais tias COVID-19, nws tsis yog COVID-2020. Tus me nyuam tub India ntawm no nws tham nais ua ntej tus kab mob COVID-19 no yuav tshwm sim li ob lub hlis peb lub hlis ua ntej, tus kab mob COVID ntawm no mam li tshwm sim ib yam nkaus li nws cov lus hais. Thaum nws tham nais nws los hais li ntawd xwb, ua kaj uas peb lub ntiaj teb tag nrho thoob plaws rau lub qab ntuj no yuav tshwm sim ib qho zoo li no, yuav mob mus thoob rau ntiaj teb no, muaj pes tsawg percent xwb nej xav? Nws tsuas muaj ua kaj li 0.0000 percent xwb. Tab sis los txog rau lub 11 hlis ntuj 2019, qhov teeb meem ntawm no tshwm sim yog ib yam nkaus li nws cov lus hais. Thiab tshaj qhov ntawd lawm, nws tseem tham nais txuas ntxiv hais tias tus kab mob los yog hais tias peb lub ntiaj teb no yuav ntsib rau txoj kev phom sij uas siab tshaj plaws, muaj loj tshaj plaws yog nyob rau hnub vas thib 31 lub 3 hlis ntuj 2020, thiab vas thib 1 lub 4 hlis ntuj xyoo 2020. Yog li nej sawv daws yeej soj xov xwm los lawm hais tias hnub vas thib 31 lub 3 hlis ntuj 2020 no, Donald Trump tau tawm los hais li cas rau sawv daws, sawv daws yeej pom. Nyob rau hnub ntawd Donald Trump tau los hais rau sawv daws paub hais tias kom sawv daws yeej meem npaj lub siab txais tos pha lab kiv los yog hais tias txais tos teeb meem, npaj lub siab tos txoj kev puas ntsoog txoj kev quaj ntsuag, lub ntiaj teb no yuav tig mus rau qhov phem tshaj plaws. Nyob rau hnub vas thib 31 lub 3 hlis ntuj ntawd nyob rau sab teb chaws Amelikas cov neeg tau tuag thiab mob coob kawg nkaus li, kawg hais tias lawv siv cov container, cov tub container los mus tso rau cov cev tuag lawm xwb, muab cov cev tuag tso rau hauv lawm xwb, tsis muaj tsev txias tsis muaj lub hleb yuav coj los mus tso cov neeg, kawg tso rau cov tub container lawm xwb. Ho nyob rau teb chaws Italy li nej sawv daws yeej pom hais tias kawg hais tias tsis muaj qhov chaw yuav rau cov cev tuag lawm. Cov cev tuag ces cia li pw ua nraum ua ntia, tsis muaj chaw tsis paub yuav muab tso rau qhov twg li. Tus me nyuam tub India muaj 14 xyoos ntawd no nws tau tham nais los li ntawd. Nws tau tham nais hais tias yog vim li cas lub ntiaj teb no ho yuav ntsib rau txoj kev phom sij loj npaum no, vim yog hais tias Dau Ankhas yuav los mus txuas toj los yog tias connect rau lub Dau Phaj Has, thiab ho yuav mus txuas rau lub Dau Xaus. Lub Dau Ankhas lawv hu ua Mars yuav mus connect rau Jupiter thiab yuav mus connect rau Saturn. Ces peb lub dau ntawm no nws yuav sib connect, yuav ua rau lub ntiaj teb no ntsib txoj kev phom sij mus thoob plaws rau lub qab ntuj ntawm no. Ces txhua yam txhua tsav uas tus me nyuam tub India ntawm no nws tau hais los mus muaj tseeb kawg nkaus li, yeej tsis yog hais tias hais tso pov tseg xwb, hais los lawm ces yeej cia li muaj los mus li lawm. Thiab tshaj qhov ntawd yog txoj kev cia siab los ntawm peb sawv daws, nws kuj tau tham nais los yog tias nws tau hais nyob rau hauv nws qhov post ntawd hais tias tus kab mob ntawm no, yam uas peb nyob rau hauv lub ntiaj teb no peb ntsib nyob rau lub sij hawm tam sim no uas yog COVID-19 no nws tshwm sim nyob rau lub 11 hlis ntuj 2019. Tus kab mob COVID-19 ntawm no nws tseem yuav mus txuas ntxiv mus kom txog rau hnub vas thib 29 lub 5 hlis ntuj 2020, mas tus kab mob COVID-19 ntawd no mam li ploj mus, mam li kho tau zoo zuj zus mus. Yog li ntawd, tam sim no yog txoj kev cia siab rau peb sawv daws tos ntsoov kom txog rau hnub vas thib 29 lub 5 hlis ntuj seb puas muaj tseeb li hais. Peb nqe lus uas nws tau hais, nqe thib ib, lub ntiaj teb ntawm no yuav ntsib txoj kev phom sij, yuav ntsib txoj kev quaj ntsuag, txoj kev ploj kev tuag yog pib lub 11 hlis ntuj 2019. Nqe thib ob, yog tus kab mob los yog lub ntiaj teb no yuav ntsib rau txoj kev phom sij uas siab tshaj plaws, neeg yuav tuag ua npoj ntws. Lub ntiaj teb ntawm no yuav nyob rau txoj kev tsis muaj chaw txawb chaw rau tag nrho. Piv txwv hais tias nyob rau sab New York, nyob rau sab Amelikas teb thiab nyob rau Italy, Spain, cov teb chaws no muaj neeg tuag coob kawg nkaus yeej tsis muaj qhov chaw yuav faus, tsis muaj qhov chaw yuav cia tag nrho. Yog hnub vas thib 31 los mus rau hnub vas thib 1 ntawd. Tshuav nqe thib peb, nqe thib peb yog nqe nws hais tias lub ntiaj teb no yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo los yog tias tus kab mob COVID 19 ntawm no nws yuav ploj mus, yuav tsuag zuj zus mus yog hnub vas thib 29 lub 5 hlis ntuj 2020. Es niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, los peb sawv daws sib soj qab sib cog mus saib, sib cog cim ntsoov cia seb nws puas yuav muaj tseeb raws li tus me nyuam tub India no nws tau hais. Cia siab ntsoov ntsoov hais tias tus kab mob COVID 19 ntawm no nws yuav ploj mus raws li tus me nyuam tub no cov lus uas yuav ncaim nrog lub sij hawm vas thib 29 lub 5 hlis ntuj ntawd yuav ploj mus, peb sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, sawv daws yuav tau tawm mus nrhiav noj nrhiav haus ua laj ua kam ua lag ua luam raws li lub neej yav tas dhau los peb ib txwm ua. Yog li ntawd nyob rau hnub no lub sij hawm no, niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus yeej tseem tsis tau txog lub sij hawm uas sawv daws yuav tawm mus ua noj ua haus los yog tias yuav tawm mus ua laj ua kam nyob rau ntawm tej qhov chaw uas muaj neeg coob coob. Sawv daws yuav tsum tau mob lub siab ntso, ceev faj pov thaiv tus kab mob ntawm no. Sawv daws sib soj sib taug lw mus saib seb hnub vas thib 29 lub 5 hlis ntuj 2020 no, seb puas muaj tseeb li nws hais peb lub daus ntawd yuav nrug ntawm lub ntiaj teb no mus, Slimar, Jupiter thiab Saturn, daus As Khas, daus Phaj Has thiab daus Xaus no, nws yuav sib nrug yuav tsis ua rau neeg mob tuag coob ib yam li lub sij hawm tam sim no. Qhov no kuv tsuas lam los tham raws li cov xov xwm lawv muab hais tuaj mus sib cav ntshoo nrooj ntshoo ntws nyob rau lub sij hawm tam sim no. Es txawm leej twg ntseeg no los ho soj ntsuam saib xyuas mus saib ho yuav muaj qhov hloov pauv li cas nyob rau hnub vas thib 29 lub 5 hlis ntuj. Ho yog leej twg tsis ntseeg no los nyob ntawm koj tus kheej, koj yuav ntseeg thiab tsis ntseeg los txhua yam txhua tsav. Luag hais tias neeg yus yug los ces yus yog tus tswj yus txoj sia, yus yog tus tswj tag nrho txhua yam ntawm yus. Peb mam li sib ntsib dua, hnub no kuv los mus tham me me aiv li no txog ntawm tus me nyuam tub India no rau peb paub xwb. Nws yog ib tug uas mom tham nais tau muaj tseeb nyob rau teb chaws India, nyob rau teb chaws India tsoom nom loj lawm los kuj tau mus sim tus me nyuam tub no lawm. Nyob rau lub sij hawm no, neeg feem coob yeej poob siab ntuj nthav hais tias yog ua cas nws yuav hais muaj tseeb ua luaj li. Yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaus. Peb mam li sib soj qab sib taug mloog xov xwm ua ntu zus mus seb txhua yam txhua tsav puas yuav muaj tseeb, puas yuav mus raws ib yam li tus me nyuam tub India no hais.